Ой, Байдымат атдашым, тапдым да сени юйде. Юйюнге баргъанма талай кере, эшигинги къагъып-къагъып чыгъаралмай къалгъанма. Къызынгамы келип тураса? Хапар айтчы энди кесингден. Юйюмде турмайма, къызымда турама. Ту машалла, ту машалла. Почталлада была турама. Ту машалла. Байдымат, бир шу кесингден бир хапар айт. Сеннге ма 80-ден атлагъанды джылынг да, дагъыда былай бетчигинг ариу, джыйрыкъларынг аз, мени уа 72 джыл болгъанлыкъгъа, джыйрыкъла, джыйрыкъла, къуру джыйрыкълалла. Итюу бла итюулесем да кетмейле, не этерге билмейме. Хапар айт, джаным. Хапар айтайым, джаным. Кёчгюнчюлюкню заманында кёчдюк. А эм алгъа сиз къайда джашайсыз, хапар айт? Ташкёпюрде джашайбыз. Кимлегиз, юйдегиз? Атам Темирджанладан беш баласы бла. Тукъумну атын айт. Темирджанланы Махаметни къызы бла мен. Хы. Ананг? Анам Къойчуладан. Хы, кимни къызы эди? Хы, кимни къызы эди? Исламны къызы эди анам. Ананг. Къайсы Ташкёпюрде джашай эдигиз? Мара аягъында. Мара аягъында? Хы. Не ишлей эдигиз? Ненча юйдеги, сабийле ненча бар эдигиз юйде? Беш бала болгъанды, тёрт джаш бла джангыз къыз болгъан. Сенмиди джангыз къызлары? Джангыз къыз. Ту машалла. Эм гитчелери. А сен, сенден уллу джашла? Джашла уллула эдиле, менден уллу джашла. Эсингдемиди ойнагъанларыгъыз эшикде, мында, Кавказда? Мен ол сагъатчыкълада гитчечик эдинг да, кёчгюнчюлюкню заманында атам къошда къалып кетип Домбайда. Къошдан келип, кёчюрюп бизни, анам немеге чырмап мени, пыстырлагъа келип, солдатла юслерине ёрге сюелип, анам джылап юйден джукъ алдырыргъа да къоймайын, джангыз камары бла кюймесин алып анам, аны бла поездге къыстап, бизни сюрюп, анам хапар айта эди меннге. Атам да, барыбыз да кетип, атамы къарнашы ёлюп, эгеч, келини ёлюп. Къайда ёлгенле ала? Джолда? Джолда ёлгенле. Ах, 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 Аллах рахмат этсин. Аны да суугъа атып аланы да харип, ой, ды, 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 ды. Аны да. Сабийле кетгенден сора харип, детдомгъа алып кетеме десе, атам джарлы, детдомгъа иймейме. Аланы сабийлерин. Аланы сабийлерин, алты сабий болуп. Ол заманда милиция да джокъ эди, комендант эди, Незычуевский совхозгъа тюшген эди. Къалайда эди ол? Къыргъызстан, Къазахстан? Фрунзенский область. Незычуевский совхоз, Кагановский район эди. Алайды къой. Аны бла харип, комендантланы заманы болса, тилесе, атам берге унамагъан, кесинги балаларынгы ёксюз этме, алагъа къара, быланы кърал тутарыкъды деп. Комендантланы заманлары бош болгъанында эки джаш излеп, джашны да ийип, эгечинден туугъанны да ийип, табып, экисин табады, атам алады, аланы да асырайды, аланы да юйдегили этеди. Атам 109 джыл джашап ёлдю, анам да 89 джыл джашап ёлгенди. Аллах. Андан сау-эсен къайтдыкъ, кёп къыйынлыкъ кёргенди, къралны малын кютюп атам мындан баргъандан сора. Къашыкъ унчукъгъа туалетлени ариулайыкъ Къазахстанда, дейди. Къазакъланы туалетлерин, балаларыбыз ёлмесин деп харип. Анам кёп хапар айта эди харип. Кёп къыйынлыкъ. Ишге бармайбыз десек, къамчиле бла чыгъара эдиле анда, дейди, ишге. Анам джарлы кёп хапар айта эди харип. Джылап айта эди. Аны бла кёп къыйынлыкъ да кёргенле, къайтып келгенле ызларына кёчгюнчюлюкню заманындан. Сеннге ненча джыл болгъан эди? Уже школгъа баргъанмы эдинг Къазахстанда, Къыргъызстанда? Къазахстанда первый классха бара эдим. Къыргъызстанмы, Къазахстанмы? Къазахстан. Къазахстанда. Незычуевский совхоз, Къазахстан эди. Фрунзенский область. Фрунзенский область, ол Къыргъызстанды, джаным. Къыргъызстанмы? Хы, Къыргъызстанда, хо. Биринчи классха баргъанса сора. Первый классха баргъанма, джангыз окъугъаным ол болгъанды. Атам, айтама да, асыры берлиги кёп болгъандан, ёксюзлеге кёп асырагъандан, школуму да къоюп, полягъа суу ташый эдим рабочийлеге. Ачха, сом шай тапсакъ да деп. Атамы аяп, анамы аяп. Анам харип ма алай айта эди, джылап, къамчиле бла чыгъара эдиле ишге бизни деп. Анда ишлемесек деп. А юйдеги да ууакъ болуп, харип, сабийле да ууакъ болуп. Кёп къыйынлыкъ кёрген. Хапар айтхандан, ачлыкъдан ёлгенле да болур элле да. О, миллет ёлюп, хапар. Ауруула, ачлыкъла. Аурудан, ачдан, ачлыкъдан кёп адам ёлгенди элибизде. 55 юй бар эди Къарачай. Ёлгени ёлюп, къалгъаны къалып, ол бир элчикге тюшген эк, эгечча, къарнашча джашагъан эк. Я Аллах, ингир сайын, Аллах къабыл этсин тилегибизни, хар байрам ингир сайын бир адамны юйюню арбазында зикир эте эдик биз, бизни заманыбызда алай эди. Джыйылып зикирми? Джыйылып зикир эте эдик, ууакъ сабийле барыбыз да. Сабийле зикир? Сабийле, хо. Ту, машаллах. А бусагъатда джыйылып зикир этиу да джокъ, алай бош бир-бирине къонакъгъа барып. Хо, джокъду, джокъду, джокъ. Аллахны эсгерген да джокъду. Ну, энди бар болла, бир-бир, а былай бирге джыйылып, бирге, къайдам, тепсиде сыйланып, шайчыкъ ичип, зикир этгенле. Къалай игиди ол, Аллахха саугъа. Алай этейик, ма, Аллах, бир байрам ингирде, ма, бизде атамны арбазында бир байрам ингирде биринде, бир байрам ингиринде, ма, алай айланып, сабийле зикир этип айлана эдик. Ту, машаллах. Сора кёк кюкюрейди да, джашнайды, ай тутулгъан этеди. Былай немерек джаш бар эди. Кимге эди, Акъбайлагъа келин келген эди да. Къычырыкъ этип киреди, къан джаууп тепсерикле, зонкъ-зонкъ деп тепсемегиз. Ай тутулуп турады, тилек тилегиз деп. Алай этип къарып чыгъып, миллет тилек тилеп, тазны къагъып. Ой, ашхы Аллах, кёп къыйынлыкъ кёргенме, кесиме 82 джыл болду. Ту, машаллах, бек бетчигинг а, ма, менча да. Сегиз бала да тапханма, бирим кёзден ёлген къызчыкъ. Бири ма гюнахлыкъгъа тутулуп кетип, джашчыкъ, 20 джылында. Тюрмеден ёлюп алып келди. О, Аллах рахмат этсин. Эки джашым толуй болгъанды, къызла, тёрт къыз толуйдула, Аллах айтса, джашайдыла. Ту, машаллах, туудукъларынг. Туудукъла, хо, 20 бла бир туудугъум, ту, машаллах. 13. Аллах алагъа джашау берсин. Ариу джашау берсин, саулукъ берсин. Ту, машаллах. Аллах къабыл этсин. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп эшикни ачсам, Аллахдан тилек тилеп ачама. Сау-эсен тангнга чыгъаргъан Аллахыма минг кере шукурла дейме. Я Аллах, къралыбыз бла, джамагъатыбыз бла, элим бла, юйдегим бла джашаргъа, я Аллах, сен буюр деп тилейме. Амин, Аллах. Кесиме тилемейме, эл бла бирге тилейме. Амин, Аллах. Бусагъатлада тилек тилеген да джокъ. Элге былай этейик деген да джокъ. Хар адам дыгалас бла джашагъан заман болгъанды, кёп къыйынлыкъ кёргендиле. Не этейим, Аллах кеси джаннетли этсинле атам-анамы да. Амин, Аллах. Ма анда ол зарауатлыкъда джан бергенле, ол зарауатлыкъны сынап, ауушханлагъа ауушханды демезге керекди. Джан бергенле. Ма мында ауушхан эсек да, джан бергенле ала, аллай бир зарауатлыкъны тёзюп, аллай бир артыкълыкъны тёзюп, джарлы миллетим, фахмулу миллетим, ишлеген, ишленнген миллетим. Ай, Аллах. Энди, Байдымат, джаным, эгечим, школда ким эди устазынг, къыргъызмы эди, орусму эди? Орусча эди. Къыргъызча окъутмаймы элле? Огъай, орусчамы окъута элле? Орусча окъута элле. Айтама да, бир классны да бошамагъанма. Ма алай гитче челек суучукъну кётюрмеген заманымдан эки челекчикни кётюрюп, полягъа, немеге, рабочийлеге суу ташый эм. Къолумда кружкачыгъым. Алагъа суу ташый эм. Окъургъа, джазаргъа юйреннгенмисе? Юйреннгенме, мен да джаза эдим. Машалла. Орусча иги да билмейме, алай болса да кюрешеме былай. Ту, машалла, ту, машалла. И андан къайтханынгда сеннге ненча джыл болады? 8-9 джыл болгъан эди, не? Андан къайтханымда 18 джыл болуп къайтдым. А, кечми къайтхансыз сиз да? Кеч къайтдыкъ, хо. Да мен да кеч къайтханма. Хо, 18 джыл. А не ишлей эдинг анда, ма ол джаш заманынгда? Бир хапар айтчы, джаш адамла ол сагъатда бир-бирине къалай илеше элле, бир-бирине къалай кёз къыса элле, адет, намыс, вот бир айт, джашла, къызла, тойла. Арбала бла келип, къызланы тойгъа джыйып бара элле джашла. Арбала бла? Биреу демей элле. Къарнашлача джашай элле. Ма ол элни ичинде, неме, ким эди, апай деп. Аллах, Алботланы апай. Ташкёпюрчю. Хар барында юч келинимде да ма ол келип той этген эди. А, къобузчу апайгъамы айтаса? Къобузчу апай. Ала да, ала бизден узакъ тюл элле. Хар келин алгъаны сайын атам апайны келтирип, атам къобузчу, тоюну бардыргъан апай эди. Кетдиле, арбаланы джекдиле, алдыла, келдиле. Киеу кёрюнсе да, атла бла келе элле. Сагъатлада уа машина бла. Бир-бирин бир да иги тута элле ол заманда хар ким адамла. Джууукъ, тенг, ма Аллах, бир хоншубуз Акъбайладан Шамил деп, атам кесине джаш этген эди аны. Кёче тебрегенликде алтын джюзюк салгъан эди къолума. Атам аны мында да кесим къатын аллыкъма деп, ала башха джерге тюшдюле. Биз да башха джерге тюшдюк. Алай джашагъаныбыз бир да иги эди. Бир-бирин иги тута элле. Сагъатлада эгеч, къарнаш да. Аллаху Тагъала, Аллах, бурун джашауну, бурун саулукъну берип джашаргъа, ма бу миллетге энди Аллах ол насыпны берсин. Да бусагъатда, вот сен айтханлай, бурун бир тюрлю, бир-бирлерин сюйюп, сюймекликде джашай элле миллет. А бусагъатда уа Сам бир анда-санда тюбейле. Тепсерге. Хо, письмо джазгъан. Кесим сабийчик болуп. Айтчы. Письмо джюрюте эдим, бир Аллах. Къызладан джашлагъа, джашладан къызлагъа. Хо, джууукъ кетген джашчыкъдан. Почтальон болуп. Хо. Баллы деп, Ебшокъланы Баллыны къызчыгъына письмону джюрюте эдим да, сора бир алманы къаба элле да. Экисине кёзюу къапдыра эдим ол алманы, ары бла бери джюрюп. Мен да сабий болуп, ала да мени джюрюте элле. Ары сагъатда да уа письмо джюрютген джокъ. Свидание этдиле, всё, джокъ. Машалла. Алманы, бир алманы экисине къапдырып айланнган, представляешь? Бир алманы экисине ашата эдим, харип. А джукъ-джукъ береме элле сени письмонос болгъанынга? Бир зат да бермей элле. Ай, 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 кампетле алсала уа? Бир-бирин ол да, ала элле, не? Ту, машалла. Джашы да, къызы да бар эди, харип. Вот къалай адеп, намыс не? Бусагъатда уа. Ой. Ой, Аллах берсин. Башха тюрлюдю. Ол адепни. Кёнчек кийген джокъ къыз, неме этген джокъ, сагъатда къызла кёнчек киелле. Джокъду. Да. Ол намысда къалгъанла, джаным. Аллах бурун намысын берирча Аллах этсин. Амин, Аллах. Ёсюп келген тёлюбюзге. Атам къралны малларын кюте эди ол заманда, харип. Неме, бугъа теплеген эди атамы. Сора бокну ортасына кирген эди да, кетген эди, харип. Аны бла сау къалгъан эди, ансы атам джарлы ёллюк эди. Ол бугъадан баш алама деп, башын. Андан малланы да сдавать этеди да, кърал харбуз сакъларгъа иеди атамы. Харбуз сакъласа, вышкасы бар эди. Аллах бир, ма бу Туздамны хакъына, бир харбузну бермей эди атам юйге. Ол джамагъатны азыгъыды. О, кёрдюнгмю ол? Сатып алып, сатып ашата эди бизге атам. Аллах, Аллах. Аллах бир. Ол адамлыкъны, ол кертиликни. Сора бир киши, орус киши, бир юйню тонап келген болур эди. Чиритлери, чепкенлери, кёнчеклери, анда болмагъан зат джокъ эди. Сора къарнашым джарлы айтады: «Кел, атама кёргюзмейик да, быладан сатайыкъ да алайыкъ, бу чиритле зат джарарыкъдыла», — дейди да. Алай айта тургъанлай, атам келип къалады. Бу былай-былай келген, бир харбузчукъ берейик, атам, мынга дегенде, харбузун да бермейме. Ма джанымда ачхачыгъым бар да, ачхам алсын да къорасын деп. Харбуз да бермеди, джугъун да алмады, атам ашырып ийди, харип. Кёрдюнг, тюзлюкню сюйген адам. Ёксюзге да къарай эди, инджилгеннге да къарай эди, атам джарлы, бир да неме эди, харип. Энди анда вот къыргъызламы кёп эди элигизде, орусламы кёп эди? Къыргъыз да бар эди, къумукъ да бар эди. Къумукъла да. Къазакъ да бар эди, къатыш эди. Былай. А биз кесибиз къарачайлыла башха бир элчик, аллай бир. Ну, ананг, атанг айтып, хо, эсингде болур, ауушханланы басдырыргъа эр киши табалмай. Къуру къарачай тюл, аланы да баш иелери, аланы да джашлары, къайдам, къарнашлары, ала да къазауатда, бизникиле да алай. Атам Вот бир хапар айт. Анамы эки къарнашы къазауатда къалды, харип, ёлюп. Кимле элле, бир айт тукъумларын, энтда бир кере. Къойчуланы, Кимни джашларыла? Исламны джашларыла. Атларын айтчы экисини да. Бири Осман, бири да Халит. Аллах рахмат этсин. Огъай, Осман тюлдю. Не эди аты? Умар бла Осман экиси. Ха, Умар бла Осман. Къойчуланы. Осман да болгъан къазауатда, Къойчуланы. Осман келген къазауатдан, экиси уа къазауатдан келмеген. Ха, юч къарнаш болуп, экиси къалып, анда бири къайтханды. Къайын атам Алчакъладан къазауатда, ол да къазауатда ёлгенди, эки баласы бла. Къайтып, ма бери келгенинде, марада ташны кёргюзе элле, ма мынга джазып кетген деп. Экинчи дагъыда ызына кетип къалады да, андан къайтмай къалады, харип, къайын атам да къазауатда ёлгенди. Кёп къыйынлыкъ. Алчакъладанмы дединг? Алчакъладан. Сен Алчакъладанмыса бусагъатда? Къайладан? Тукъумунг, ну, тукъумунг Алчакъладан, Байдымат, не? Алчакъланы Байдымат кимни къызы? Махаметни, Темирджанланы. Темирджанланы Махаметни къызы. Энди анда уже ариу къыз болдунг. Болумлу къыз бусагъатда да турады нюрюнг бетингде, былай ойлашыргъа, джашла бла тойда къалай бир-бирибизге кёз къысхан, белги берген, ма аладан бир хапар айт, кесинги юсюнгден огъуна. Сабийлеге ол юлгюдю. Айт хапар. Бери келгенликде тойгъа мында къошулдум. Анда къошулмагъанса, не? Огъай, мында. Иймей болур элле, не? Къоркъуп, урлап кетелле деп. Мында уа, хо, сен айтханлай. Сюйсенг да, белги берип, белги алып тургъанлайма. Белгимни анга да бармадым. Башхагъа бардым. Башхагъа? Ол да къалды. Аны да белги берген эдинг да, биреу бла беренг, биреу бла аленг. Сюйсенг, зат да, алай джокъду, бир-бирине кёрюб къоялла. Той-оюн да иги эди. Кёчюб келгенликде да иги эди той-оюн. Кёчюб келгенигизде къалайгъа кёчюб келдигиз? Мара аягъына. Мара аягъына? Анамы атасыны юйюне келген эдик. Аны да сатыб алгъан. Сатыбмы алгъансыз кесигизни юйюгюзню? А кимле джашай элле ол юйде? Аллах, айталлыкъ тюлме аны энди. Ну, сатыб алгъансыз, не? Хо, сатыб алгъандыла. А Ташкёпюрде юйюгюз а не болуб тура эди? Чачылгъанмы эди? Да, чачылгъанды да. Аллах, Аллах, Аллах. Алайды, джаным. Да. Барыгъыз да къайтдыгъыз, не? Барыбыз да. А къазауатха кетгенле, ёлгенле болдула. Къазауатха кетгенле ёлдюле. Кесибиз къайтхан. Анамы къарнашындан туугъан эки эгез джашчыкъ ачдан ёлдю. Аллах, Аллах. Ала да алты сабий болуб баргъан элле. Сизни элге? О, ары Къазахстаннга, хо, бизни элибизде. Ючюсю ёлдю, ючюсю сау-эсен къайтды, харип, аланы да, аналары бла бирге. Эки джашчыкълары ёлюб, ачдан. Денгиз-денгиз болуб, харип, анам джарлы джылай эди. Ашаргъа джукъ табмайын, дейди. Ала кеч айланыб келиб, джер-джерледе айланыб, алай келген элле, харип, бизге. Атам болушуб алагъа да. Ой, Аллах, кёб къыйынлыкъ кёргенбиз, не этейик. Аллах мындан ары къыйынлыкъны кёргюзмесин. Къарачай кёрмеген къалмагъанды. Къуулуб, тюйюлюб, юйден джукъ алдыргъа къоймайын, аллай къыйынлыкъла бла чыгъаргъанла, харип. Аны насыбына ол эки амары бла чюймесин алгъанды да анам джарлы, къаллайла алгъан эсе да. Аны бла джанлары къалгъанды ансы. Да. Оф. Энди ма юйлендинг былайда. Мында юйлендим да. А къалай танышхан эдинг? Бир-биригизни таныбмы, огъесе ала билиб сени, ну, кёре-кёре келечиле ийибми? Ма аны бир айт хапарын, къарачайны адетин. Кесинг юсюнгде. Къайын анам кеси сюйюб, къайын анам къоймай. Кимледен эди? Айдынладан эди къайын анам. Айдын. Сюйюб, къайын анам къоймай этдирген эди. Ала кеслери да даже джууукъ кетелле бизге. Аны бла сегиз бала табама, айтама да, экиси ёледи. Алтысын юй этгенме, Аллахха шукур. Ту, машалла. А баш иенг не ишлей эди? Не? Ол рабочий, къайдам, джер-джерде ишлей. Къайда не табса, аны ишлеб. Стрижкагъа бара эди. Да, ол а къалай къыйын ишлей. Стрижка бла чыгъа эди, хо. Стрижка бла чыгъа эди, 15 къою, 3 тонна будайы, къайдам. Алай къайта эди. Келе эди, аланы да сата эди. Къызыны алты баласы Нальчикде. Алагъа да болуша эди. Ту, машалла. Кюреше эди, харип. Ол да. А вот юйде къайын ананг бла биргеми тура эдигиз? Къайын анам бла бирге тура эдим. Ма андан бир айт хапар, вот. Къайын ана бла кёбюсю бусагъатда келинле сюймейле джашаргъа. Ой, джаным. Сен къалай табды, бир айт, керекмиди кетерге къайын ананы? Аллах сакъласын. Ма бюгюн аны Аллах бирди деб айтсам, Аллах бирди. Ма былай орунда джатыб, ол къарагъан заманым болуб, огъунакъда тургъан эди. Алайда кюсейме. Аллахдан аны тилейме, анга иги болгъаным ючюн джашай болурма деб. Бир Аллах. Джибек джаулугъуму джыртыб, тюбюн къолум бла джуумайын, джибек джаулугъум бла сапынны тийириб, тюк сапынны, джибек джаулугъум бла джууайым. Машаллах. Аны къолу, аны этин неме этиб къояма деб. Ачытмайым деб. Ачмай эди, харип. Къазахстаннга кёчюб баргъан джылыбызда къайын анам оракъ ора эди дейди, не зат оргъан эсе да. Ол заманда, харип, тохтагъан сууну ичгенди да бу, андан астма болуб къалгъан. 35 джылны астма болуб ауруду къайын анам. Аллах, Аллах. Тохтагъан суу деб болотогъамы айталла? Болотодан, ма. Кёремисе, тохтагъан суу. Арыб, арыб бошагъанымда, дей, сусаб болама да, дей, сора барыб тохтагъан суучукъну ичеме да, дей. Андан сора астма болуб къалгъаным, дей. Москвагъа элтиб, къайын анама кюйюзчюк подарка бергенле, премия. Не ючюн? Иги ишлеген. Иги ишлеген ючюн. Дагъыда бир тана берген элле, дейди, иги ишлеген ючюн. Ту, машалла. Ишлеген кимледен эди къайын ананг энтда? Энтда бирчик айтчы тукъумун анангы. Айдынладан. Кесини тукъуму Айдынладан. Хо. Машаллах. Айдынланы Юсуф деб бар эди мени. Ма ол ала бла эки къарнашдан туугъан къайын анам. Бухгалтер иш болуб айланнган. Бек иги шохайым эди, къарнашча, эгечча тута эди мени, неме этиб. Ала бла эки къарнашдан туугъанды анам, алай джууукълукълары. Иги адамла элле. Иги адамла. Мени анам ишлегенле, ишленнгенле. Мени анам ёледи да, Бир 10 минутну тургъан болур эди, ёлюп, сау болуп, анам. О дуниядан хапар айтып ёлдю анам. О, бир айт, къалай? Аллах бирди. Къалай? Ёлюп, дагъыда сау болуп? Ёлюп, сау болуп, ма о дуниядан хапар айтып ёлдю. Шо бир айт ма аны, джаным. Айдыл анда, дейди, хар ким джаталла, дейди, ма былай орам-орам болуп, дейди. Айдылланы Шогъайыпдан ариу юйю болгъан джокъду, дейди. Атанг да мынчакъ тарта турады, дейди. Сора эм биринчи баргъаны эрин айтды, кесине джууукъ кетген къатын. Анангы? Анамы. Пайруз да эри бла турады, деди. Биринчи эри бла. Экинчи эри Джылкъайдарланы Тохтар деп баргъан эди. Дейле, анга баргъан эди харип. А биринчи эри бла алай турады, деди. Сора алай айтды да харип, я Аллах, бир суу ичерик эм, деди. Уллу къарнашымы къайын анасы ёлген эди. Джандетде джатсын. Батыкъ меннге бир сууну берирге унамады, деди. Нек бермейсе, Батыкъ, Рамазаннга айтама, бермей эсенг дегенимде, сеннге собрание этеле турады, собрание этилип бошалса, ичериксе ол суудан, деди. Тоба, тоба, тоба. Сора атам алай айтады, деди. Анам алай айтады, келсин, дейди, меннге. Атам джолу ишленмегенди, джолу ишленсе келликди, деди. Сора анамы къарнашындан туугъан къызчыкъ, къайын атам, къарт атам алай болуп ёледи да, дейди, Ёлмазханча болгъан эди, дейди. Джол дегени, ол садакъасы болады, дейди, тогъуз тюрлю садакъа. Тогъуз тюрлю. Аны чыгъаргъандан сора ёлген эди, дейди. Биз да анамы алай этебиз да, экинчи байрым ингирде ёледи да, байрым кюн ёледи да, байрым кече джерге тюшеди анам джарлы. Алай болгъан эди харип. Ол дуниядан хапар айтып ёлдю анам. Бек сейир. Аллах. Бек, ненча джыл джашагъан эди ананг? 89 джыл джашагъан эди. Мени анам 82. Аллах рахмат этсин аналаны. Аллах разы болсун, джаным. Да, бек сейир хапар айтдынг. Ол къайын ана бла джашагъанынга сейирсиндим аллай бир джылны. Халиси къыйынмы эди? Къыйын тюл эди. Къыйын болгъан кюню да бола эди, кеси. Ну, болады алай адамны. Къарын къарыннга да хурулдайды дейле да. Алай айта эди харип. Эки дуния сынадым, къызлай муну ёгей да юйге берип къоялла къайын анамы. Андан ол эри ёледи да, ол эринден тёрт бала табады. Тёрт баладан экиси ёледи да, экиси къалады. Артда бизни атабыз. Ол Ачакъланы джашлары. Алады да муну. Андан да алты сабий табады, андан да тёртюсю да ёледи да, экиси къалады, бу да къазауатха кетеди. Сора харип алай айта эди. Эки дунияны сынадым, бир дунияда да игилик кёрмегенме, дей эди. Сора ол къатыннга къалай аман боллугъунг, харип? Бир кюнню аманлыгъын кёрмегенме. Не джумушакъ джюрек. Харип, энди былай сабийледен дериге болур эди джарлы. Ай, хай да. Чыгъып кетсе, къарнашларына бара эди, келе эди. Келсе, кюреше эди. Джокъ эди хатасы. Бери айланып бир кюнню джууап да этмегенме. Не айтса да, харип, тёзюп тура эдим, Аллах сакъласын. Да. Къайын анагъа аман болгъан иги тюлдю, Аллах сакъласын. Къайын анагъа. Ну, аны айтханым, джашаргъа сюймейле. Былай айталла, бир къарачай тиширыу, джашы къатын алады да, келин келтиреди юйге. Алай дейди, созулуп экинчи къабатдан, «Шору бишгенми?» деп къычыра эди, дейди. Ма алай тёзе-тёзе тургъанды да, тиширыу, къайын ананг ашырып ийгенди дейле, билмейме, кертими. Мен анга сормай шкуру да асмагъанма. Сорупму этгенсе хар затын? Ол не зат ашарыкъ эди десе, мен аны этейим. Ой, машаллах. Аллах бирди, Аллах бирди. Машаллах. Нени сюе эди ашаргъа? Къаллай аш сюе эди? Не? Къаллай аш сюе эди къайын ананг? И ала ол Къазахстанда тургъан элле да, этден сюйгени джокъ эди. Лагъман эте эди къайдам. Вот, лагъман. Кесме эте эди. Кеспе. Манты эте эди. Мантыны уа кеси эте эди, мен а тюз этмей эдим. Машаллах. Джарашдырып бир да эте эди, харип, ашарыкъны татлы эте эди кеси да. Сора тылып атсам мен, къарнашы келе эди да. Тейри, бу гырджын а сеники, Байдымат, сеникиди, эгечимики тюлдю, дей эди. Ма алай татлы эте эди этгенин, харип. Билип къоя эди. Хо, билип къоя эди. Ту машалла, ту машалла. А вот сен сабийлени ёсдюрдюнг, сабийлени ёсдюресе. Ма эр кишини магъанасы юйде, баш иени, атаны, тиширыуну. Бир айт хапар ма аладан. Да, эр кишинг, Аллах сакъласын, кетгенден, эр киши болмаса уа, тиширыуну къанаты кетеди. Бек кюреше эди харип сабийлерине. Ушхуур салса, кеси къапмай эди да, былагъа теджесе, сора анасы айта эди харип. Ала ёсгюнчюге не да ашарыкъла, кесинг аша, дей эди харип. Анна, сен мени сюесе да, мен да аланы сюйген этеме, дейди. Ой, кёремисе. Алай эте эди. Джашыртын турсун да, кюреше эди харип. Къаптырыргъа. Аманлыгъыбыз да болмагъанды. Аманы да бола болур эди. Чалкъагъа бара эди, чалкъагъа барса, биргесине бара эдим. Биргесине даже чалкъы чалып тургъанма. Ту, машалла. Къапына этип, гебен этип, алча баланы алай бла ёсдюргенме, ансы къалай ёсдюрюрге. Да, да. А ол джашауда джашагъанбыз, не этейик. Ол да кетди, биз да джашайбыз. 20 джыл, 20 бла ма биринчи джылы барады ол ауушханлы да. Да. Ма ары аягъында тура эдим, ма ары аягъындан ма былайгъа морковха келдим да. Элимден чыгъып кетип, хоншуларым кюрешелле, ызынга къайт да кел бери. Беригиз тауукъ орнугъузну, берегиз да келейим дейме. Иги хоншуларым бар эди. Игиди. Да. И адетледен ма бусагъатда келин алыудан, тойладан, ишден кёлюнгю бир айтсанг а, джаратамыса бусагъатда тойланы? Джаратмайма ма бусагъатда. Нек джаратмайса? Келин алсанг, къалай омакъ, берекетинг юйюнгде болмайды. А, ма аны айтырыкъса. Ма кирдиле немеге. Къайры? А, рестораннгамы дейсе? Рестораннга кирдиле. Анда ашалла, анда ичдиле, чачылдыла. Ол не берекет? Арбазынгда тоюнг болсун, берекетинг болсун, арбазынгда къалсын алгъышынг. Хоншунг, къарт, джаш, сабий чапсынла, ойнасынла, тепсесинле, кюлсюнле. Сени арбазынгда сабий айланмасын. Той этилмей. Той этилмеген, ол. Не затды ол, хо? Аллах сакъласын. Аллай деменгили юйле, бир тиширыу айтханды, былай, ма сенича, сеннге келгенча барып, барама да, ну, хапар айтады. Да сора юйню нек ишлегенме мен? Санларымы тюйюп, сатыулада айланып, къайда эсе той этерик эсем ресторанда, деп ма алай айтды. Алай, джаным. Арбазымда этилсин деп. Берекетинг арбазынгда къалсын, алгъышынг арбазынгда къалсын. А джашы уа, огъай, анам, дейди, ресторанда этейик, дейди. Келиннинг, келинлигинг алай сюеди, дейди. Ма ол сёзге бир къара. Алайгъа айландыргъан келинни этерикмиди? Вот мен да аны сагъышын этгенме. Аллах сакъласын. Ол аны кёлюне джетеме деп кёремисе, ананы, ол, къалай айтайым, джюрегинде сакълап тургъан къууанчын, арбазында той этерикме, тепсеген этерикди, келин аллыкъма, алай боллукъду, былай боллукъду, миллет джыйылып, алгъышла айтырыкъла, олтургъан этерикле, сабийле чабышып, ну, ма аны кёресе, а джашы келининг алай сюеди деп, келинлигинг алай сюеди деп айтады, дейди. Алай, ой, бусагъатладагъыла. Тарыгъып айтды манга аны джарлы. Тюз айтады, тюз айтады, джаным. Бусагъатладагъыла кесибиз айтхан дейле. Аллай бир да берекет да джокъду. Аллай бир да намыс да джокъду. Намыс да кетген, берекет да кетген. Аллах да чамланмай не этерикди? Ата-ана айтхан сыйынмайын, арбазында той этилмесе, ол къалайгъа баргъан затды? Да алайды, да алайды. Бусагъатда ма бу джашауда, энди былай алып къарасакъ, эм джарлы да, эм джарлы джашагъан да, бурун бла тенглешдирсенг, бай джашайды. Алай болса да, тарыгъыула баралла. Аны тюзге санаймыса? Бай болургъа боллукъмуду ма бусагъатда бу джашауда адамгъа, ишлеген адамгъа, бир айт. Ишлеген адам бай боллукъду. Боллукъду да. Кишини хакъын ашамагъан бай боллукъду. Мен аны айтырыгъым, кесинг айтдынг. Адамны хакъын ашамагъанлай бай боллукъмуду адам? Болаллыкъмыды, болаллыкъмыды бай? Огъай, адамны хакъын ашамагъан бай боллукъ тюлдю. Адамны хакъын ашагъан, ашай келген бай боллукъду. Кесини къыйынын ашамагъан бай боллукъ тюлдю, кесини къыйыны бла джашасын. Алайды да. Ангыламадым. Ну, къыйыным ишлеп, арып, тозуп, къыйыным бла бай боллукъма. А биреуню къыйынын ашагъан, ол бай боллукъ тюлдю, ол кетерикди бир. Ма алаймы айтаса? Хо, алай айтама. Да игиди. Былай, Аллах бизни миллетни былай бир тюрлю бир учундурса дейим, башха тюрлю джумушагъыракъ болуп бир-бирлерине, бир-бирлерине болушуп, алайсыз да болушалла. Ну, алай болса да, барла къарыусуз юйле. Бардыла, бардыла, джаным, бардыла. Къарыусузла, бек ауругъанла, аллай ауругъанла барла, миллионла керекди дары-дарманнга. Табылмайды. Табылмайды. Уллу кърал болуп, сабийлерине дарылыкъ тапмайла. Ма бу бизни къралда тышына барыргъа керекди. Джокъ, джол, ачха джокъ, дарылыкъ джокъ. Къалай этерге керекди, не этерге керекди? Этер мадар джокъду. Этер мадар джокъ. Не этериксе? Биреулен бай адам ма бар деп бири берликди. А ненча ауругъан бар, хар бирине, ала да ишлеп, санларын тюйюп бай болгъанла. Хар бирине ма, ма, ма деп берип бараллыкъ тюлле да. Ну, вот, къралыбызда, аны не ючюн айтама? Аллай дохтурла, больницагъа барсанг да, къаллай бир джоюм болады. Вот, биле эсенг, бир айтчы, ма бу больница чотладан. Больницагъа барсанг да, джанынга болайым. Хурджунунг толу болмаса, адамынга къарарыкъ да тюлдюле. Больницада ёлюп чыгъарыкъды адамынг. Ачханы узатсанг, къарарыкъды, ачханы узатмасанг, къарарыкъ тюлдю. Къайдам? Алайды больницада да. Алайды бусагъатда. Къайдам, билмейме аны да. Тюз айта болурса, ну. Алайды, джаным. Бютеу болгъан адамлыкъ, халаллыкъ, джюрек джарсымакълыкъ кетип барады. Сен айтханлай, къайда да, детсаддан башлап, школладан башлап, больницала, къайдам, къайры барсанг да, ачха, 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 ачха деп туралла. Ачха, ачха болмаса, джокъду джашау. Ачханы да къалай табайыкъ? Иш джокъду. Хо. Иш джокъду, джаным. Ма энди мени туудукъчугъум Москвагъа кетип, сау айны тургъанды ишге кирирге. Ишге киргенди, ишлегенди, ма бюгюн 10-сунда, ма бу айны 10-сунда кетерикди ишчигине энтда. Ту, машалла. Былайда уа джокъду, иш джокъду. Джокъду. Аскерден келгени бла 20 кюнню солумагъанды, ишге кетген. Машаллах. Вот, адам боллукъду бу сабий. Хо, кюрешгенди. Адам боллукъду. Алайды, ишлемесенг, джокъду, джаным. Адам боллукъду дегеннге, бир джууугъум, адам бол деп неме этейим да, былай. Кёлю къалай эди. Адам бол дегенине, мен чё, адам тюлмеми? Хайыуанмамы дегенча. Алай ангылап. Адам бол дегенини магъанасы, уллу чынгылы бол, бай бол, саулукълу бол, эгечинге, къарнашынга билеклик этерча, атангы, анангы сыйын мийикде тутарча, аллай джаш бол деген магъанады. Ол алгъышды, адам бол деген. А бир къауумла аны ангыламайын, хо, мен адам болмай кимме деп. Ну, ма алай. Алайды, джаным, алайды. Этмесенг, джокъду. Ишлемесенг, джокъ. Къалай этейик? Ой, Байдымат, къалай иги болду сени бюгюн тапханыма. Келе тура эдим да, къарасам, кирип бара тура эдинг да, ол болур деп, ызынгдан угулдум да. Сора къычырдым да, Байдымат десем, бери айланнганынг да, о, дединг да. Не ишлейсе бу арбазда дегенимде, сен айтаса, къызымы. Къайсыны къуяса? Кёзюме катарагы бар. Муну къуяма. Болушамы? Болушмай. Катарагын лечить этерик болурму элле, барып кёрюп? Катарагыма 60 тысяча деген элле, былтыр баргъанымда. А пенсионерле... Эки кёзюме. Ну, бир кёзюнге этдир. Да, бир кёзюме 30 тысяча дейди да, экинги да этдирейик, 50 тысяча десе, 50 тысячам болса уа, деп кетеме мен. Ну да. Джыйгъан ёлюмдюк ачхабызны да къалай берейик, сёзден, ну, къалай этейик, билмейме. Ма кёресе, больницада да, энди хастана дейле. Хастанада, къарачайча айтайыкъ, тюркча айтайыкъ, хастана. Ну, нек берирге керекди кёзюнге? Къарарыкъ тюлдю, этерик тюлдю. Ачха бермесенг, джокъ. Джаргъан ючюн кёзюнгю. Ансы артындан келгенини кёрлюкме, ким болгъанын танырыкъ тюлме. Алайма. Да не да иги болур, Аллах айтса, кёрейик. Кёрейик. Огъур бла келсин, джаным, джангы джыл. Амин, Аллах. Эй Аллах, балачыкъларынгдан, туудукъларынгдан къууан, джаным. Бек джаратдым. Аллах разы болсун. Сеннге да Аллах бек саулукъ берсин. Энди сен дин халда миллетибизге тилек айтсанг а. Я Аллах, мен тилеген тилеклени Аллах къабыл этсин. Мен да тутуп турама, я Аллах. Къурманынг болайым, ашхы Аллах. Я Аллах, джумла муслиман бла тилейме, къурманынг болайым, уллу Аллахым. Кёзюмден, къашымдан джууукъ Аллахым, сенден тилейме. Я Аллах, кърал тынчлыкъ сен бер дейме. Я Аллах, джумла муслиман бла биргелей, элим бла, джамагъатым бла, юйюм бла, юйдегим бла. Я Аллах, ма манга келген Байдымат да мени хапарымы сора турады да, сюек саулукъ берип, юйдегиси бла къууанч бла джашаргъа Аллах буюрсун. Ёлгенлерибиз джандетде джатсынла, къалгъанларыбыз да даулетли болуп джашаргъа Аллах ол насыпны берсин. Къуру да тилек тилейме, я Аллах, эртденбла эшиклени ачханлай, бисмиллахир-рахманир-рахим деп тилек тилейме. Я Аллах, тилеклерими сен къабыл эт, аджалланы сен сабыр эт. Я Аллах, ма бу келген аурууну да сен, я Аллах, миллетден сен тас эт. Къурманынг болайым, ашхы Аллах, сенден тилейме, уллу Аллахым, сыйлы Аллахым. Аллах къабыл этсин тилеген тилегими, я Аллах. Я Аллах, 109 джыл джашап ёлгенде атам, атамы тилеги джетип, хаманда да тилей эди джамагъатха да, элге да, я Аллах. Энтда атамы тилеги джетиб джашарча, миллетге ол насыбны сен бер, къурманынг болайым. Амин, Аллах, амин, Аллах. Аллах разы болсун, сау бол, джаным. Энди кел, бу къызчыгъынг, туудукъчугъунг салгъан шайчыкъдан бир бисмилла этейик. Ичейик, джаным, Аллах сюе саулукъ берсин. Юйдегингден къууан, джаным. Ма бу берекет, сен, шугур бише турады да. Мени сакълар заман болмай къалгъанды, ансы бек сюйюб къабаргъым, ну, шайчыкъ иче къачайым. Аллах сюек саулукъ берсин. Сау бол, джаным. Элни аллында айланаса, элни хапарын соруп да, бет джарыкълы болуп, я Аллах, 100 джылны джашаргъа Аллах буюрсун. Сау бол, джаным. Биргелей барыбызгъа да.